Set. Set. Hello, hello, hello. Talofa, talofa, talofa. I le suafa mamalu o le tolu tasi paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia Samoa e ou te toe ofo alofa ai ma ou faatalofa atu i lau tapuaiga mamana i lenei itula o le taeao liugalua o le ta mafutaga aemaise ia le folauga a oe Samoa o lou atunuu pele. A o lenei ua taunuu mai foi le faigamalaga, tulaga e pei ona i ai le agalelei faifaipea o le Atua i lo outou soifua, ia, aemaise foi le ola faatauvaa o Papalii. A ia, ua mavae atu le tele o itula o le malamalama o lenei aso. Tulaga foi e pei ona i ai feau ma galuega, ia, ae foi lava le viiga o le Atua ina ua mafai ona taunuu mai le tatou faigamalaga Samoa i lenei itula liugalua o le tatou mafutaga ma le aso. Ioe, le aso ua foai mai ma faaopoopo atu e le Atua i lo outou soifua, aemaise foi o le ola faatauvaa o la outou auauna. A, ua na o le viiga o le Atua le aso lenei. Ioe, tulaga foi e pei ona i ai le faalausu i le taeao i tulaga e pei ona i ai tiute, ia, o faiva ma galuega e pei ona galulue ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ioe, ua le gata i totonu o Aotearoa nei po o Niu Sila. Ioe, i tulaga e pei ona molimolitai atu ai pea le tatou polokalame faifaipea faatamapaua ae le polago, ia, ae a le paia ma le mamalu o Samoa o lele o lo o alaalatai i totonu o Ausetalia, le Malo tele o Meleke i Amerika, ia, o nisi foi o le atu Asia aemaise o le atu Europa ma so o se tafa o le lalolagi, o lea o lo o faapea ona maua le tatou polokalame o lo o faapena ona papaaao ai ma afifio ai ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ioe. Malo le folau, malo le taputapuai, malo le galulue, faafetai le saili malo, faafetai i lau tapuaiga Samoa. Ioe. Ae a le nofo tapuai mai i fanua? Ioe. O ni outou tuaa ma ni o tatou matua Samoa. O ni uso, o ni tuafafine, o ni tauaiga ma ni o tatou aiga aemaise o alo ma fanau o lo o faapena ona latou tuitui pea le mulipapaga ma tapuai mai i o tatou eleele mo tatou aiga i Samoa. Ioe, le tapuaiga mamana a nai matua o lo o faapena ona latou po pea le fala ma ula le mulila Samoa e ae tapuai mai i so o se atunuu o lo o faapea ona saili malo ai oe le Samoa, ia aemaise foi o le taumafai atu a la outou auauna lenei. Ioe, e ao la ona tatou ave le faasagi, ave le faamua, ave le viiga i lo tatou Tama o i le lagi. Ioe, ona o lona agalelei ma lona alofa taumulimuli i lou soifua oe le Samoa, ia aemaise foi o la outou auauna faatauvaa lenei. Ioe, ona ou faapea ifo lea Samoa e lou atunuu pele, i lenei foi itula o le ta mafutaga ma le ta polokalame e faifaipea faatamapaua ae le polago ma ona motuga manatu. A, ia, noga ia le agalelei o le Atua i le aiga Sa Levi. Ioe, aua o latou ia o lo o faapea ona fai ma suli vaaia o le Atua i le soifuaga ma le olaga lelei o lo o faapea ona ta e soifua ai ma ou ola ai Samoa i le latou galuega fai. Ioe, o le tatalo i le ao ma le po, o le po ma le ao. Ia, aua se lumanai faamanu, a, se manuia faaleagaga o tatou tagata. Ioe. Ia tau ia ina tatou faapea ifo i outou finagalo ma sou loto, faafetai, faafetai o nai o tatou tuaa sinasina i le latou foi pito laau fai i totonu o maota ma laoa, a, o lo o talosia, o lo o tatalo foi i latou ma le latou tapuaiga, a o alofaiva ai ia tama fanau o le atunuu i so o se atunuu ma totonu o le atunuu Samoa e i galuega fai, ia aua le atinaeina o aiga, atinaeina o nuu ma afioaga, le atinaeina o le galuega paia a le Atua, ae a le tama, le tamaatogi Samoa e, aua le atinaeina o le ta faigamalo ma le ta atunuu. Ioe. O le faafetai sili lena, ia, a outou auauna i lenei foi itulā ma le tatou mafutaga Samoa. Ae afio maia, tala mai aao, ioe, susu maia le paia ma le mamalu o oe si ou atunuu pele i fale nei. Ioe, se i toso lo ta fala. Ioe, avatu, aumai. Se motugaafa ma se lagona ua faapena ona manatu foi ia la outou auauna ma lana polokalame faifaipea faatamapaua ae le polago. A, leaga e faigata ia lau tapuaiga Samoa lou atunuu pele. Ioe. E le faigofie ia Papalii i lea vaiaso ma lea vaiaso ia le ta mafutaga leaga e faigata ua ula ua titi ia tulaga e pei ona i ai le ta mafutaga Samoa. E le fou. Ioe. Ua tausaga le ta mafutaga. Ia, aemaise foi o se auaunaga ma se tautuaga faatauvaa a Papalii e tautua ai oe Samoa i tulaga o le gagana ma tautua upu ia te oe i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa. Ia, tau ia ina ou faapea atu Samoa e lou atunuu pele i lau tapuaiga, faafetai i faamanuiaga. Faafetai i lo outou tuumumusu mai. Faafetai i lo outou lagolagosua mai e ala i outou finagalo faaalia i lagona faatamalii, ia, tulaga e faapena ona aumai ai ia finagalo o le tatou atunuu. A, ua fai lea, ia, ua fai lea ma sulu i ou vae, ma malamalama i ou ala. Ia, i tulaga uma e pei ona i ai le ta polokalame faifaipea Samoa. Ia, ae ou te ioe lou atunuu pele o lena ua e silasila ane i tulaga e pei ona faaulutala ai ia le ta polokalame i lenei aso. Ma e le o se upu e tau ane ai, po o se laina po o se fuaiupu ua tau ina ia fatufatuina e faapena ona tosina ai ia le silasila a oe Samoa aemaise o lau tapuaiga. Ioe. E leai. O le mea ua tupu ma o mea ua faapena ona tutupu. Ma o le mafuaaga foi lea ua le manofo ai la outou auauna. Ia, ae tau ia ina avatu i lau faafogafoga tapuai i lou atunuu pele, i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. Fai mai lava le autū o mafaufauga ma le lauga faatamapaua ae le polago Samoa i lenei aso. A, e le o toe po malae. Samoa, o le aso lenei sa faapena ona taina ai ia le i'a ae a le atunuu. Ia, le agalelei o le Atua ia Samoa, le palolo i lea tausaga ma lea tausaga. Sa faapena ona asia lo tatou atunuu i le aso ananafi. Peitai ane sa faapena ona maua faamatalaga i tulaga o le vaivai o le ae mai o le i'a. Ae o le aso lenei ma le taeao lenei i Samoa, ia, na molimauina ai e le gata i Tumua, i nuu ma afioaga o lo o faapea ona agai ai ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i Tumua e faapena ona latou talitonuina, a, o i o lo o i ai le faamanuiaga o le palolo. Ia, aemaise foi o le motu tele i Salafai. Ia, o se fiafiaga lea o le loto Samoa e i la outou auauna, i tulaga e pei ona matauina ai pea le agalelei o le Atua, i lea foi tulaga o lea foi i'a taua i lou soifua, ia aemaise le ola faatauvaa o Papalii. Ia. E ui lava la ina ua tatou motu ma le taula Samoa e ma lau faafogafoga tapuai ua le gata i totonu o Aotearoa, Ausetalia, Amerika ma nisi atunuu o le lalolagi, a, ae ua taliga lava i fia faalogo. Ia, ia tulaga e pei ona i ai ia le alofaiva o lo ta atunuu i Samoa i le asiga ma le taina o le i'a, le palolo o Samoa. Ae o le mea ua tupu i Samoa ua ala ai ona faaulutala ia le mafaufauga o le ta polokalame i le aso lenei. A, leaga e pei ona ou fai atu Samoa ma lau tapuaiga mamana i le aso lenei, e le o se tala e fai ane ai. No. Ae o le tala ua tuuina mai i tulaga e pei ona faatinoina foi e nisi o komiti o sui tauva o lele o lo o fuafua nei i faiga filifiliga i itumalo e fitu Samoa. A, ia le tulaga e pei ona i ai le po anapo ma le po talatu anapo. Ioe. Ua i ai faamaoniga, ma o le a ou le taua itumalo, o le a ou le taua suafa Samoa i lau faafogafogaaga, ae o le a momoli atu ai ia se lagona o le ta polokalame mulimuli mai. Ioe. Ae Samoa e ma lau faafogafoga, leaga e ao ona ou logologo puialii pea oe pei lava ona ou taua i le ta mafutaga i le tele o taimi lou taumulimuli pea i tulaga e pei ona i ai upufai o le ta Malo i Samoa. Ioe. O le aso lenei sa faapena ona i ai foi le polokalame faifaipea a le toeaina ia Setui ia aemaise foi le au tusitala mai le latou ofisa autu i Petesa, tulaga e pei ona i ai lo latou nofoaga. Ia, sa faapena foi ona matauina pea e la outou auauna tulaga sa agai i ai ia mataupu sa fofolaina mai e le Taitai o le Itu Agai. O le upu tautino Samoa i lau faafogafoga o se aso ese lenei i lau faalogo. E ui ina ua amata ona sui le tulaga e talatalanoa i ai ia Papa Stui, a, ma na ou faapea ifo Samoa i lou loto, se ua faafetai pe afai ua ili se pu. I lagona o Tuilaepa ma mataupu na ia folasia i le au tusitala i le aso lenei. Mafua i se a se faamatalaga papale? Auā foi ua amata ona i ai le agaga o le Taitai o le Itu Agai Samoa e talanoa mai i ni atinae ma ni mafaufauga i tulaga auā le atinaeina pea o lo ta atunuu pe afai e latou te toe tulai mai. Ia, ae le gata i lea, o ni lagona e faatupu manatu e latou te tuumumusu ai i le latou pitolaau faa-Itu Agai e latou te tuitui ai pea ia lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le Faigamalo ua tatou fia. Ioe. Samoa e o le upu tautino, o faatoa ou iloa lea ua amata ona see ese ia Papa Stui i nisi tulaga e pei ona ou taua i le tele o taimi. E ui lava la Samoa i lea faatalatalanoaga e pei ona ou taua o se o se aso muamua lea i la'u faalogologo ma la'u matau, ae na amatamea lava foi ia Papa Stui i lona taua pea o le suafa o le Laauli a le Malietoa, seia oo lava ina toe faaiu i ai ia talatalanoaga a le toeaina i lenei aso. Ioe. I tulaga lava e pei ona lalau ai e Tuilaepa le Olegia, ioe, e le Laauli a le Malietoa ia le atunuu i tulaga o folafolaga fai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma lana upu tautino i le aso lenei, a miliona, e leai se mea. O le miliona, e lē taunuu. Ioe. O le 200,000 lenei ua faaagaaga i le ta faigamalo Samoa e tuuina atu i itumalo e pei lava ona outou fofoga pea i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa o le ta polokalame. Ioe. O ni vaega sa faapena ona amataina mai e le HRPP, ae o lea ua faataunuuina e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E faamasino oe Samoa i lau faafogafoga tapuai i le tulaga lena. E te faamasino i ai i lau tapuaiga Samoa i lou atunuu pele. E lava ona ou fai atu, mai le 40 tausaga, 23 tausaga sa tulai mai ai Tuilaepa e avea ma taitai o le ta Malo. A, ae a, le 12 vaiaso lenei ua taunuu i ai ia taumafaiga a lana afioga i le Tamaitai Palemia o le ta Malo, ia, le afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa Mulinuu II, ma lona auaa i le aiga Kapeneta ma le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E te faamasino la Samoa i le tulaga lena. Ia. Ae ua manino foi ia le faaaliga mai i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lana Afioga ia i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva le Susuga i le Laauli a le Malietoa, i lana polokalame e faifaipea i Po Aso Lulu ma le TV 2 a le tatou Ekalesia e EFKS. No, manino lelei. O le miliona, Samoa e ma lau tapuaiga, o le faamuamua o le faigamalo o le taimi lenei. O itumalo e 26, lea ua tumalo ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma itumalo e fitu, ia, ma itumalo e fitu lenei ua alo atu mo lana filifiliga fai faiga palota laiti. O le 18 o itumalo o lele o lo o faapea ona tulai mai ai ia le Taitai o le Itu Agai, o le Sui Taitai mai latou uma i le taimi lenei. O le matua, o le matua leai lava. Mafua i se a? Aua foi o lele o lo o tuualaga pea i latou mo latou teena ia fuafuaga fai ma tapenaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise le tai miliona lenei. Pei lava ona ou talanoa i le tele o taimi i le taua o le polokalame a le ta faigamalo Samoa e ma le tau amataina mai, aemaise o le taimi na polokaina ai ia le faigamalo na e filifilia ina ua uma le filifiliga tele a le atunuu i le aso 9 o Aperila 2021. Se manu e faapenei Samoa e le tele ni faamatalaga i le miliona. Se manu e faapenei Samoa i lau faafogafoga tapuai ua tau ina e po ma e pati. Ua o tatou sapo ma o tatou vaaia i outou fofoga ma ou mata le atoaga o le faanaunautaiga e pei ona folasia e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, le uiga lea o le faamatalaga Samoa e ala auauauna i lenei itula o le aso, faamasino oe. Faamasino oe Samoa i tulaga e pei ona ou taua, ae o le aso lenei, leai. Ua ou fiafia, ua ou fia faalogologo foi i tulaga e pei ona a talanoa ai Papa Stui, ia, i le au tusitala i le aso lenei ona ua matau atu, a, e moni lava e amata i le Laauli a le Malietoa, faaiu i le suafa Laauli, ia, ia ma tulaga e pei ona i ai le miliona, ae o le tele ma le aoaotetele o lagona o Papa Stui ma le au tusitala i le aso lenei pei ona faaalia manino ai e le toeaina, a, i le matau a le ta polokalame Samoa, o lea ua amata ona sao le mea tau o le talanoa a le Itu Agai. Ioe. O lea ua amata ona ou tilotilo atu i tulaga e ao, ioe, ona talanoa mai ai ia le Taitai ma le Itu Agai i tulaga e faapena ona i ai so latou sao, ia, mo le atinaeina o le ta atunuu Samoa. Ae o le faigamalo, a, ua see. Ioe, o le upu tautino lava ia, o lele ua, ua see le sa o le ta faigamalo Samoa. Ma o le upu tautino lena. Ioe. O le aso foi lenei Samoa e, ia, sa matauina ai i tulaga e pei ona i ai i Puleono i Salafai, ia, o nisi o galuega tetele i Alatele. Ioe. Sa faapena ona tatalaina i lenei aso ma o le upu tautino o galuega nei sa faapena ona amata mai i le taimi o le HLPP, ia o lenei ua faamaeaina ma tatalaina aloaia e le taimi o le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Pau o le mea Samoa i lau faafogafoga, e tō lou pulou ma ou molimoli le agaga o le faamalo ma le faafetai i le faigamalo ua e filifilia Samoa i tulaga o galuega nei e pei ona tatalaina. Mafua i se a? Aua foi ua na o le Minisita lava o Galuega Tetele le fetalaiga ia Olo ma le Matagaluega ma Faauluuluga o Matagaluega ma le Sui Minisita, pau lea. E masii e faafeagai ma nuu ma afioaga ma itumalo o lele na faatinoina ia le tatalaina o nei galuega. Ioe. Ua leai se ua leai se avega sa faapena ona amoina i tauau. i le paia ma le mamalu o so o se itumalo sa faapena ona i ai galuega tatala a o tulai mai ia le Herald PP i lo latou foi vaitau. Mafua i se a? Aua foi e masii uma lana afioga i le Palemia i lena taimi o le aiga Kapeneta ma le toatele o le Vaega Faaupufai, a lea sa tatou molimauina ma maitauina ia le mamafa o le avega sa faapena ona i tauau maua o itumalo sa faatino i ai galuega. E le gata ioe, o palapala malo ma tulaga e pei ona oo i ai, tatala foi toga paia a le atunuu ma tulaga, a, a ua a le faamama avega lea ua fai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O la'u faafetai lena i la'u matamatapea i tulaga e pei ona i ai ia galuega fai nei ua tatalaina e le ta faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona ua na o le Minisita lava ma lana Matagaluega i Faauluuluga e faapena ona malaga i ai, ia, aemaise foi o sui o atunuu, ia, ma ni faalapotopotoga sa faapena ona maua mai ai fesoasoani. Ia, na o atu, feagai ma nuu ma itumalo, ia, foi le viiga i le Atua, tatala le galuega, tofa soifua, o le a matou toe foi i Tumua. Ua i le faigofie ia o le lalolagi. Ioe. Tasi lea vaega o le faamama avega Samoa. Na tautalagia e lana Afioga i le Tamaitai Palemia, lea ua outou silasila i ai mo tatou molimauina, ua taunuu. Ua taunuu. Ma o se lagona fiafia lena i le polokalame faatampaua ae le polago ma la outou auauna lelei. Ioe. O le a ta o i le autū o le lauga a le Tamapaua ae le polago i lau faafogafoga tapuai Samoa i lenei aso. Ioe. E le fou le mataupu lenei i tulaga i le sui tauva ma lana komiti. Samoa e, a e maitauina ia le tele o ta mafutaga mai lava i lena tausaga Samoa e sa pese ai le Tamapaua ae le polago. Ioe. I tulaga o mea nei o faatosina. I tulaga i le taumafai atu o le sui tauva, aemaise o le komiti ua ia filifilia e faapena ona latou taumafai i auala eseese, ioe, e faatosinaina ai ia le tagata palota aua le ekisi. O nisi o polokalame Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i le aso lenei na ou taua ai ia mea nei o komiti ma ou faaupuina ai tagata nei, a o lavilavi i latou o le tuliga. Ioe. Ua foi o le upu tautino, ua latou galulue i ni auala pito sili ona mataga ma leaga i le matamata le ta polokalame e faataunuina ai le manaoga o le sui tauva. Ioe. Ua le gata ina o latou solia ai ia le tele o maota ma laoa o aiga taitasi. I se vaitau o le soifuaga i le ao ma le po e le tusa ai ma le va ta, ma le va nonofo o le soifuaga o tatou tagata. Ioe. Samoa, o le upu tautino a Papalii e fai taliga o aupa. Ma o le upu tautino lena i le ta polokalame. Ioe. O le fanua foi ma le tapuafanua o le eleele mo ona tapu. Ae a malae Samoa e, o so o se nuu ma so o se afioaga o lele o lo o taooto mai ai i tiasa, tuaa ma matua. O le a se, o le a se maitau a le sui tauva o lo o faananau i le manumalo ma ana komiti i tulaga e faapea ona latou faatinoina ai ia lea solitulafono ogaoga? Oh. Ua uma le faiga palota tele Samoa a le atunuu. Ua uma. Na mafua ona tele faamasinoga ma tulaga e pei ona toso ai faapautolo a loi ia tulaga o upufai o le ta Malo ma le faigamalo ua e filifilia? A, o le tele o faamasinoga ia na fai. Ae tuufesili i le ta polokalame ma lau faafogafoga tapuai Samoa e i lenei taeao liugalua, aisea lava nei tagata o lo o saga faagagau ai pea? Ia, o le manatu ea o latou, o le pogisa e le malamalama. O le latou manatu lena. Ia, Samoa, i Tumua i le po anapo sa faapena ona logo mai ai lau polokalame lenei ma Papalii lenei. Ia, na galo i le komiti o le sui tauva lea aiga na ulufale i ai o aiga e patino ia Papalii lenei e talanoa atu. Ia, ma o le upu tautino lena. O le a ou le taua lea foi vaega o lou, o lou olataga ma lou faasinomaga i nuu ma afioaga. O le a ou le taua po o se o ai le pati, po o ai foi ia le sui tauva. Ae o le a e silasila i ai Samoa i se taimi lata mai leaga i ai le auga o le faamoemoe na ou manatu ai, o le a e faafofoga Samoa i se faamatalaga i ai i le aso lenei. Ioe. Na ou lagona lou faanoanoa. Ua avifo tulaga e pei ona i ai le taga o le ia ae lenei i le tausaga a le palolo o Samoa e. A! Ua taamilo atu ai ma tama sese. Ioe. Ua taamilo ai ma tama sese. E i ai ni, e i ai ni taga palolo e fai i totonu o maota ma laoa. Ioe. E monomono i ai le teutusi. Ia ma se ata o se ulupo ma se faaupuga sa tuu i ai. Ae o lea me manino Samoa e. O lea faatoa uma atu nei lava le faiga faamasinoga. Ioe, a ia foi itumalo, faatoa uma atu nei lava le faiga faamasinoga. Ae ofo le loto, e ofo le loto i lau faafogafoga tapuai Samoa e ma le ta polokalame i le taeao liugalua lenei. A, sole e le solomuli tagata. E le foi le sui tauva ma lana komiti i ala palapala o le faatosina o le palota. Ah. Samoa o le tele o taimi sa ou talanoa i tulaga lea. Afai e i ai se sui tauva o lo o faananau i le tofi, ae o ala na te faatinoina ai lona faananau i le tofi o le faatauina o lau aiatatau Samoa. A. A oo ona tulai mai Samoa o le upu tautino a Papalii lenei ma le polokalame faatamapoua ae le polago i le tele o ta mafutaga, pai lou itumalo. Ioe, o le a ou alu ou te le toe sau. Ioe, ae faatoa ou toe sau lava ina ua uma le paeaiga. Ma o le upu tautino lena. Mafua i se a? Aua foi o lea na sau faatau lau aiatatau. Na ia faatauina i le oa ma le taumafa. Na ia faatauina i le faatauanau i le upu pepelo ma le le migao, le aiatatau a oe le Samoa. E ala i lau filifiliga ma lou saolotoga ma le musumusuga a le Agaga o le Atua ia te oe, i le sui e tatau ma ono mea e ao ona tulai mai e tautuaina nuu ma afioaga le itumalo ma Samoa atoa. Ioe. Aua le mea lea na tupu anapo. Se ou te ofo. Ou te ofo. Pei lava ona ou taua Samoa o le ta polokalame ua le gata i tafa o le lalolagi o lele o lo o faapea ona e faafofoga mai ma e maitau upu mai ai i lagona faatamapaua ae le polaga, aemaise o totonu o le ta atunuu. Ioe. O le upu tautino a le polokalame Samoa i le aso lenei, afai o e faafogafoga mai, oe lea le sui tauva, ma au komiti ia sa faapena ona faia tufatufaga ma tapalolo i totonu o maota ma laoa i le po anapo, a, it's a time to hands up. Ua ta le taimi ua tatau ona sisii ou lima ma e faamavae. Ioe. Mafua i se a? A lea na tau pae. E fai taliga o aupa. Ioe. E fai taliga o aupa. O tou tino lena. O le fanua foi ma lona tapuafanua, o le eleele o ona tapu eleele. Ioe. O le tagata ma lona faasinomaga. Ma le siosiomaga saogalemu o le soifuaga o lo o tatou ola ai. A, aisea ua tou o ai faapenei? E le gata e tifa atu oe lea le Komiti na e ulufia, ioe, se tasi o aiga anapo i se toeaina matua o le nuu, toeitiiti au taua atua. E te alu faasuaava i ai. Ioe, o le manatu o oe ua atoa ia te oe ia tulaga o le maitau nonofo a le tagata matua e tilotilo mai. Ioe. Aua ne i galo. Aua ne i galo ia te outou o lo o matamata mai fofoga o tuaa ma matua i malae. Ia, o lo o taooto lelei ma taputapuai mai i malae i tiasa o tatou tuaa i tulaga o nei vaitau ma mea o lo o faapea ona tutupu mai. Ia. Ou te le i maua se tala mai Savaii, a o Tumua na tupu ai, ioe, ia le tulaga lea sa agai i ai ia le sui tauva lea ma lana komiti Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, ia, ma ua mau foi, ioe, ua mau foi i faamaumauga a le Tamapaua ae le polago mulimuli mai afai e manaomia, I'm here. Ioe, e le solomuli ai i i le ta polokalame. Mafua i se a? Ua tele tupe a le ta atunuu e alu i mea nei o faamasinoga o faiga palota. Ua tele taimi maimau. Ioe. Ua matua tele taimi. Ua faapena ona le mautonu ai ia le paia ma le mamalu o Samoa, a, i le avatū ma le aumai. Ioe. O le manatu ea o outou, o outou ua popoto. O le manatu ea o outou, e faigofie ona outou toe faavaleaina ia nai o matou matua ma tuaa ma aiga o lo o tapuai mai i fanua. O lo outou manatu lea. Segai, ua popoto le atunuu, ua atamamai le atunuu, ioe, ua malamalama le atunuu. Aua ne i galo, aua lava ne i galo, ioe, ia te outou. Ia, o le tulaga lea na tupu anapo Samoa i se tasi o nuu o lo o i ai, ioe, aiga o le tapolokalame Samoa i Tumua, a alu le aso lenei o ou faanoanoa tele ai. Alu le aso lenei o ou galue ma ou faanoanoa i tulaga e pei ona logo mai ai. Ia, logo mai ai le ta polokalame. O le fautuaga i lau susuga i le sui tauva, faamavae. O le faamavae, o le faamavae filemu, ona e iloa lea e i ai le isi taeao ma le isi avanoa matagofie o lo o i luma atu pe afai e te faananau pea i le tulaga o le tofi faipule o le itumalo. O le tuumumusu lena a Papalii ma lana polokalame faatamapaua ae le polako. Ioe. Faafetai Aukilani, tulaga e pei ona i ai ia le ta sailiga malo i tui puipui o le faamai o le Koviti-19. Ioe, pei lava ona tatalogo pea la outou auauna ma lau faafogafoga Samoa e i totonu o Niu Sila nei, aemaise lava o le aai i Aukilani, ia ua maua i lenei aso tulaga i le sologa lelei, ia, o taumafaiga a lo tatou atunuu, aemaise foi o tatou uso a Pasefika ma uso a Maori, ia ma le toatele ua le mamalu o so o se tagata ua avea Niu Sila aemaise lava Aukilani ma ona nuu ma ona aiga. Faamalo faafetai. Faafetai lo outou taumafai pea tou te tulai ia ma faatino ia tulaga e pei ona i ai tui puipui o le Koviti-19. Ioe. Ma o se logo foi lea Samoa e pei ona maua mai tala i lo tatou atunuu i tulaga sa faapena ona polegia ai ia le tapuaiga a si o ta atunuu ona o se tasi o atalii sa faapena ona solo ese mai le nofoaga sa faapena ona faanonofo ai i latou nei malaga atu i fafo. Faafetai i le Atua. Ioe. Ina ua aumai ia le faamatalaga mai le Ofisa o le Soifua Maloloina o le ta atunuu, a, ia e leai, o la e seki, ioe, seki sikueli lava le aualii nei i tulaga e pei ona i ai le soifua. Ioe, leai se isi sa faapena ona maua i tulaga e pei ona i ai le faamai, ia, aemaise foi o le 71 o i latou sa faapena, ioe, ona oo i ai ia lea foi atalii ma tulaga i lona foi mita vale. Ioe, ia, atonu e aoga mea e tutupu e aoaina ai le mafaufau o le talavou. E aoga mea nenei, aua o lea lava o lo o faapena ona gasolosolo atu pea ia tama fanau o le ta atunuu ua fia tausaga, fia masina o i Niu Sila, o Ausetalia i tulaga o galuega faavaitaimi, alolofaia, afai tou te toe foi i fanua amuia outou. Ioe, ae ao, ae ao lava ona usitaia tulaga e pei ona faatulagaina e le ta faigamalo aemaise le Matagaluega o le Soifua Maloloina o Samoa, ia ua lava le puipuiga. E ao ona tatou faafetaia Samoa le alofa taumulimuli o le Atua i si o ta atunuu laitiiti. Ioe. Mafua i se a? A lea e le i ai lava ia se soifua po o se tasi foi ua faapena ona aafia i le Koviti-19 ma lenei faamai oti i lau faafogafoga tapuai Samoa. Ioe. O le agaga faafetai lena o le ta polokalame i lenei aso. E pei lava ona taumafai ai pea Papalii i le ta mafutaga Samoa. A, te maeu, maeu le matagofie o le tatou mafutaga. Ioe. Ia, tulaga e pei ona i ai ia le faagasologa o faiga filifiliga a nai itumalo e fitu e pei ona tatou tapuaia tulaga e pei ona i ai ia le latou filifiliga fai, ia tatou tuu i luma o le Atua. Ia, ae o le upu tautino, ua manino auofala i tulaga e pei ona taumafai atu i ai ia le Tamaitai Palemia, ia aemaise foi o le faigamalo ua ta filifilia, ina ia faapea ona i ai itumalo nei e latou te lagolagoina ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, ia, ae o le filiga o lo o i ai i le paia ma le mamalu o itumalo taitoatasi. Ia, o outou lena. Ia, ae faafetai i lo outou mataala i tulaga e pei ona taamimilo ai ia lavilavi o le vaveao i tulaga latou te ou ai i i, ou i o, ma solivale ai outou maota ma outou laoa, a, ona o le faananau o le sui tauva i le tofi o le itumalo e ala i tupe eleelea e na te faatauina ai lau filifiliga saoloto o Samoa. Ioe, faamaumau lelei, tapena lelei, ia, ia na maua a ma ato mai. Matou te fiafia e sapo ma faaputuputu. Ioe. O le ta polokalame lena Samoa i lenei itula o le taeao liugalua o le ta mafutaga. Ioe, e molimoli atu ai le agaga faafetai tele o Papalii lenei i paaga totino, au mea mamae ma le tatou aiga. Ioe, faapena ona tatou mafuta pea i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa i le tatou polokalame faifaipea. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ioe, faafetai. Ea, e i ai le mea lea ou te maitauina Samoa e oo e silasila mai i le taimi lenei e te manao ou te faaleoina outou finagalo. Faafofoga o le a ou faaleoina. Ni o matou tauaiga i Samoa, Afai o i ai ni alofaaga ia te outou i le aso lenei ma lo outou silasila ae i totonu o outou fale o maota ma laoa i le tele o le palolo ua outou mauaina, a, i outou manatua Afia. I outou manatua mai matou o lo o faapena ona matou naunau atu mo matou galulue i atunuu i fafo ma tautua atu, ioe, a o sina ofu palolo foi, ioe, se i molimolitai mai avea o se faaoso, ioe, auā le tapuaiga a Samoa i fafo i nai tuaa sinasina, i nai matua, ia, aemaise foi o le aiga Sa Levi. Ioe, alolofa mai, ua matau atu, a, sole, ua 50 e oo lava i le $1000 le tau o outou faiga. Se matautia se le tioa le tatou i'a a amata ina sola. A, ua amata ina sola le i'a. Mai le fia tausaga o lo outou soifua ua uma atu matua ma tuaa ma nisi o augā tupulaga. Ae viia le Atua, o lea lava tatou te talia ia le palolo i lea tausaga ma lea tausaga. Ioe, a o sina palolo foi. Aumai outou alofaaga mo Papalii aemaise o Samoa potopoto i atunuu i fafo i sina ofu palolo se tasi mo matou. Soifua Samoa, o lea ua ou aisi e faaleo ai o tatou lagona ia i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Ia i ai le alofa o le Atua, ma taumulimuli pea aao o le Atua i lo outou soifua, ia aemaise le ola faatauaa o Papalii, ae ta te feiloai i le Aso Toonai. E ta te toe mafuta foi Samoa i le faaiuga o le ta polokalame i lenei vaiaso sa i le Aso Toonai o muamua mai. Ia tauia ina ia agalelei le Atua, ia molitai atu le soifua o le tatou atunuu, ia aemaise le ola faatauvaa o Papalii, ina ia faapena ona tatou toe maua ai se isi taeao matagofie o le tatou mafutaga, aemaise le Aso Toonai o muamua mai. God bless Samoa, ma ia faamanuia le Atua ia te oe lou atunuu pele. Soifua, o la outou auauna lenei o Papalii Fioivaa, Taula mo le lua. Ma siana polokalame faifaipea e tautua ai oe Samoa, tamapoua ae le polago. Soifua ma ia manuia.